Nunarput Kinamiunut nittarsaaniarneqalerpoq. Naalakkersuisut inuussutissarsiornermillu suliaqartut Kinamiinerminni nunatsinni inuussutissarsiornermut tunngasunik pilerisaarissapput attavissarsiorlutik isumaqatigiissuteqarniassallutillu. Tassa soorunami pissangavagut angalanissatsinnut. Tallimanngornermi Qanorooq nunatsinni uumalluttut periarfissagissaanerulernissaat anguniarlugu peqatigiiffik nutaaq pilersinneqartoq pillugu aamma nutaarsiassiisaagut. Qanorooq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisunut ilaasortat sisamat Kinamukaaleruttorput. Kinamiinerminni nunatsinni inuussutissarsiornermut tunngasunik pilerisaarissapput attavissarsiorlutillu isumaqatigiissuteqarniassapput. Inuussutissarsiornermi suliaqartut allallu katillugit 25 angalaqataassapput. Aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq ullumi aallannginnerani naapipparput. Nunatsinniit 8700 kilometerisut ungasitsigisumut, tassa Kinamut, naalakkersuisut aallaraannaqaat. Aatsitassanullu naalakkersuisoq ullumi aallartussaq pissangavoq. Tassa soorunami pissangavagut angalanissatsinnut. Naalakkersuisunut ilaasortat Hans Enoksen, Karl-Kristian Kruse, Múte B. Egede naalakkersuisut siulittaasuat peqatigalugu Kinamut pilerisaariartussapput. Aatsitassanullu naalakkersuisoq aatsitassanik nittarsaassissaaq. Aatsitassuut soqutiginartuuneranik nittarsaassissaalluta. Kina nunarsuarmi aatsitassanik pisisartut annersaraat aningaasaliinissaminullu periarfissaqarluarnerullutik. Naak Issittumi aatsitassat Kinap soqutigisaata annersaasa ilagereeraluaraat sulisoqutiginninneq annertusarniarpaat. Taamaalilluni nunatsinni aatsitassarsiorfiup killiffia periarfissai. Aamma nunatsinni aatsitassarsiornermi suliaqartut saqqummiillutik periarfissanik saqqummiissapput, taamaalilluta soqutiginninneq annertusarniarlugu nunatsinni. Kina nunarsuarmi pissaaneqarnerpaanut ilaavoq, Issittumilu pissaanilissuartut inissinniarsarileruttortoq illersornissamut qullersaqarfiup oqaatigisareerpaa nakkutigilluarnerarlugulu. Nunattalu soqutigisai naalakkersuisup isiginiarneruniarpai. Uani angalanerup kingorna annerusumik angalanerup kingunerisaanik nunatsinni soqutiginninneq Kinaminngaanniit annertusissapput, soorunami nunatta soqutigisai aallaavigalugu sulissuugut. Kisianni aamma nunatsinni inuussutissarsiornermut inerisaanissamut peqataarusuttut taakkua tikilluaqquneqarnissaat aamma uagut naleqartitagut aallaavigalugit aammalu piumasaqaatigut aallaavigalugit ataqqinnittumik ingerlatsisoqarpat tamarmik tikilluaqqusaasussaapput. Angalaqatigiit 25 ilagaat Kalaallit Airports A/S, Air Greenland, Great Greenland Nukissiorfiit Visit Greenlandilu. Kinamut angalasut novembarip arfernanni nunatsinnut utissapput. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni SIK-mi ukiuni kingullerni 27-ni ataavartumik siulittaasoq Jess G. Berthelsen siulittaasutut ingerlaqqippoq. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata oqaluttuarisaanerani sivisunerpaamik siulittaasuusup Jess G. Berthelsenip ukiuni tulliuttuni sisamani pingaarnertut suliassaasa ilagissavai nunatsinni suliffissaaleqisut ilaasa suliffeqalernissaanik, taamatullu SIK-p ilaasortaasa ilaat ullormut taamaallaat akunnerit marluk sulisinneqartartut ulloq naallugu sulisinneqartalernissaanik suliniutit. Taanna tulliullugu annertuumik anguniagassaraarput ilaatigut kommunit, peqqinnissaqarfik Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigisillugit uani 3 timer, imaluunniit 4 timer suleriarlutik taava soorlu assersuutigalugu kommunimi aamma 4 timer sulisinnaanissaq. Tassami kialuunniit takorloorsinnaavaa ilaasortagut 2 timeinnaq suligunik inuussutigisinnaanngikkaat. Taavalu taamatut 2 timeinnaq suliffeqarnertik peqqutigalugu ilaatigut ikiorserneqarsinnaaneq ajormata. SIK-p immikkoortortaqarfiini 24-usunit aallartitat Ilulissani Hotel Arcticimi ataatsimeersuarnertik ulluni marlunnik sivisussuseqartoq ippassaq naamassivaat. Siulittaasussarsiornermi Jess G. Berthelsen kisimiilluni sassarmat taanna taasinartaqanngitsumik siulittaasunngortinneqaqqippoq. KNAPK-mi pisortatut 37-nik ukiulik Naja J.F. Holm atorfinitsinneqartoq KNAPK-mi siulittaasoq Henrik Sandgreen Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat sinnerlugu tusagassiuutinut allappoq. Naja Holm pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmi AC-fuldmægtitut suliffimminngaanneerpoq. Naja Holm KNAPK-mi pisortatut decembarip aallaqqaataaniit sulilissaaq. 2018-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 8,6 million koruuninik sinneqartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarsimagaluartoq maanna 8,6 million koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqalersoq Sermitsiaq AG allappoq. Amigartooruteqalernissamut ilaatigut peqqutaatinneqarpoq aalisarnermit aningaasat naatsorsuutigisamit ikinnerusut nunatta karsianut isertinneqarneri. Aningaasat raajanut akitsuummit isertitsissutaasussat 10 million koruuninik naatsorsuutigineqartumit ikinneruneri qaleralinniillu isertitat 5 million koruuninik ikinneruneri amigartooruteqalernermut ilaatigut peqqutaapput. Qaleralinnik aningaasat isertitsissutaasut Qeqertarsuup Tunuani piffissaq kingulleq qaleralikinnerulersimaneranik peqquteqaqataasoq ilanngullugu allaaserineqarpoq. Angut 74-inik ukiulik meeqqat atisaqanngitsut assinginik pigisaqarsimasutut qaammatini arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Sermersuup Eqqartuussiviani pineqaatissinneqarpoq. Taama Sermersuumi politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. 74-inik ukiulik meeqqat assinginik 70.000-it missaanniittunik videolianillu 3.000-it missaanniittunik pigisaqartutut taamatullu assinik videolianillu siammarterisimasutut aamma pineqaatissinneqarpoq. Sinni uumalluttut periarfissagissaarnerulernissaat anguniarlugu peqatigiiffik nutaaq Hjertelivet aggustusimi Elise Bruunimi pilersinneqarpoq. Taassuma uumalluttut peqatigiiffiat innuttaasunut nittarsaaniarlugu Kangerlussuarmi sapaatiuppat halvmaratonneqataaniarpoq. Elise Bruun maratonneqataanissaminut piareersarpoq. Arpaqataanermigummi uumalluttut nittarsaaniarpai. Taassuma ataataa arlaleriarluni uumamminik suliaritereerpoq. Så, en lille løbetur. Paniusullu angunni Rigshospitalimi suliaritereerluni angerlaraangat sungiusaqqinneqartannginnera naammaginartinngilaa. Det skal vi have gjort noget ved. Uumalluttut nunatsinni sungiusarfissamik periarfissinneqartariaqarput. Elise Bruunip peqatigiiffik Hjertelivet pilersikkamiuk neriorsuivoq peqatigiiffiup nittarsaaniarnerani Kangerlussuarmi Polarcykel Marathonimi 21 kilometerit, tassa halvmarathon, arpaqataaffiginiarlugu. For 2 år siden kunne jeg ikke forestille mig selv løbe udenfor. Silami arpannissara ukiut marluk matuma siorna takorloorsinnaasimanngilara. Arpattalerpungali eqqissinartipparalu sapaatiuppallu halvmarathonnernialeqaanga. Taanna naammanngilaq Kangerlussuarmi allaat Sermersuarmi kilometerinik tallimanik ingerlaarfissaqartumi arpattussanngorpunga. Pissanganaqaaq. Uumalluutillit 75-it missaanniittut dronning Ingridip napparsimavissuani ukiut tamaasa misissorneqartarput. Uumalluttut suliaritinnginneranni suliaritinnerup nalaani kingornalu pitsaanerusumik ikiorserneqartarnissaat peqatigiiffiup anguniagaraa. Taamaammat uumalluttut atugaat aaqqittariaqarnerata nittarsaanissaa Elise Bruunip pingaartippaa. Min far, han fik en firedobbelt bypass i maj måned. Ataataga maajimi firedobbelt bypassilerpoq. Ilaqutariinnullu sakkortuumik sunniuteqarpoq. Rigshospitalimi pilattaasarnerit sungiusimalluarpaat. Kisiannili qanigisaasunut tusarlerfigineqarnissamut akunnerit arfineq-pingasut utaqqineq sakkortuvoq. Sakkortoorujussuuvoq. Taamaammat qanigisaasut aamma uani suliniummi eqqarsaatigaagut. Elise Bruunip halvmarathonnernissaminut taamaaliornikkullu peqatigiiffiup nittarsaanissaanut uumaluttunut qanigisaasut aamma tapersersorneqartariaqarneri eqqarsaatigai. Og når du får en firedobbelt bypass, som min far han fik, Firedobbelt bypassimik, tassa uummammi aammut ingerlaartitsinermut atortumik ataatattut pisut puaisilaannarmik imermillu immerneqartarput. Najugasui nukiilu pilallugit ammarneqarput, taamaammat billetsinnerup kingorna susinnaasaat killeqalersarput. Tamannaluuna iliuuseqarfiginiaripput. Peqatigiiffiup suliniutiginiagai aningaasanik naleqartussaapput. Taamaammat Elise Bruunip peqatigiiffik aqqutigalugu aningaasassarsiorpoq. I samarbejde med Maani Nuummi Uummatip Nakorsaa peqatigalugu aningaasanik katersuiniassaagut. Qaammatip uuma naalluinnarnerani nakorsaq ataatsimeeqatigissavarput. Aallaqqaammut aningaasat qanoq amerlatigisut katersussanerigut paasiniassavarput. Tassami uummalluttut amerlapput. Nuummiinnaanngilaq, kisiannili nunarput tamakkerlugu sullissiniarpugut. Polar Circle Marathon aqagu Kangerlussuarmi aallartissaaq sapaatiuppallu halvmarathonnertussat arpassallutik. Inuunitsinni naalagaanerpaat ilaat pillugu ilanngutassiamik naggasiuteqassaagut. Aasaanerani nalunaaqutaq aqagu unnukkut akunnermik ataatsimik kinguartinneqartussaavoq. Suliffeqarfiit ilaat nalunaaquttamik naalagaqarluinnartut nalunaaqutaq pillugu paasisassarsiorfigissavarput. Upernaakkut nalunaaquttap akunnermik ataatsimik siuartinneqartarnera. Kigutilerisarfimmi Fibi. Qaqortumi kigutilerisarfimmi ikiortaasup aallaqqaammut maluginiartarpaa. Ullaaq malinnarnerusarpoq sulisussaatilluunniit itiaarnerusarneq. Taava ullut siulliit artornartarput. Ukiakkullu nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik kinguartinneqartarmat aqagu unnukkut nunatta kitaani Tasiilami Qaanaamilu nalunaaqutaq aqqanerniit qulinut kinguartinneqartussaavoq. Ittoqqortoormiuni ataatsiniit unnuap qeqqanut. Immaqa pigaarnerulaartalissuunga. Taava nalunaaqutsigiarteqqikkukku ilimanarpoq nalinginnaasunngussasut. Aasaq nalunaaqutaaninngaanniit. Takunikuuvoq. Kigutigissaasulli imaaliarsaalersimagami nalunaaquttap kinguartinneqartarnera siuartinneqartarneralu malugivallaarneq ajorpaa. Sininnut atatillugu imatut malugineq ajorpaa, kisianni taarsiaartalertarnera, soorlu nalunaaqutaq nikitinnerani taanna malunnartarpoq. Kigutilerisarfimmilu sulisunut suliffiup nalaani nalunaaqutaq naalagaavoq. Tassa naalagaasupilussuuvoq. Kigutileritittussammi tamavimmik nalunaaqutaq qassinut takkutissanersut aalajangersarneqartarpoq. Misissugassagut tamakkua tamavimmik piffissalersorneqartarput aalajangersimasut. Taamaattumik pingaartupilussuuvoq piffissap aggernissaq eqqorlugu. Nalunaaqutarmi imaalippat kigutileritittussat kinguaattuulaaraangata. Piffissaq uniulaarlugu inortuilaarluni takkunnerit ullup sinneranut attuisartupilussuugami isertussanut kinguaattooraanni ilaa taamaasilluni kipusoortarpoq ullup sinneranut isertussanut, ilai piffissami eqquillutik takkuttut utaqqilaarsinnaasariaqartarput siulitik kingusinaalaarsimagaangata. Inersimasunut. Massakkullu kigutileritittussat tamavimmik nalunaaqutaq qassinuussanersut pillugu eqqaasitsissummik SMS-ikkut nassiussiffigineqartarput. Aggertussagut ulloq sioqqullugu pilersaarusiorneqartarput aqaguani ullaakkut allagarsussanngorlugit eqqaasitsissummik ullumikkut kigutileriffimmukarnissamut nalunaaqutaalu taallugu. Tamannalumi iluaqutaasimavoq. Takkutinngitsoortartut ikilinikuupput, takkuttartut amerlanerunngorlutik, kisianni suli takkutinngitsoortoqartarpoq. Ullaakkut arfineq-marlunut SMS nassiussuunneqartarpoq. Kigutileritinnissamullu inniminniisussap takkunnissani nalunaaqutaa eqqumaffigilluarniartariaqassavaa. Ataasinngorpoq qulinut. Eqqaamallugu aqagu unnukkut aqqanernut nunatta kitaani Tasiilami Qaanaamilu nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik kinguartinneqassaaq. Qaanaami unnuakkut ataatsimiit unnuap qeqqanut kinguartinneqassalluni. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, tassuugu sinerissatsinniit pisartut assigiinngitsut pillugit aallakaatitassiaq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut takutinneqassaaq. Ilisimatitsissutigissavarput unnummut Qanoruup aallakaatinneqarnerani danskisut allagartalersorneqarnavianngimmat. Og så vil jeg gerne meddele vores dansksprogede seere, at Qanorooq ikke vil have danske undertekster til genudsendelsen i aften. Vi er i gang med at skifte det tekniske udstyr og har nogle tekniske udfordringer. Vi beklager. Taamaakkaluartoq sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.